itu. Lagi semami dulu nemu di mana sih sepapi? Nemu di mana? Itu waktu itu sama orang tuanya dibuang, aku kesian tak pungut. Bohong. Katanya dulu dapetin suami ini dapat dari doorprize. Kowe nggak tahu. Eh, bapakmu tuh bukan orang. No, barusan pakunya keluar dari kepalanya tak cabut. Berarti kau Telur bebek. Dah, bebeknya mandul semua. Weh, pusing. Ini nggak jalan, itu nggak jalan. Aduh, BBM naik. Ini apaan lagi ini? Pakai balong-balong segala. Orang lagi pusing. Ah. Wah, ngerusak pemandangan aja nih. Nggak tahu. Apaan sih? Ada suara pistol. Nih, kenalin bini we yang begok juga gua kawinin. Mbak, orang gue ngeledakin balon, kenapa lu mesti ada pistol? Kok kowe berani meledakin balonku? Minta balonmu tak ledakin apa piye? Hah? Heh. Gak tahu apa anakku tuh mau ulang tahun, aku susah-susah pasang balon diledakin. Tuh yang dua. Seselonyet. Gua kesel lu kayak monyet. Sembarangan. Malu, Pak. Kita tuh harus merayakan ulang tahun. Tahu tetangga sebelah? 1 miliar buat ulang tahun anaknya, nggak pakai makan. 1 miliar? Nggak pakai makan. Nggak pakai makan? Nggak pakai makan. Itu duit buat apa? Dekorasi tok itu. Dekorasi tok? Dekorasi tok. Sebelah sana. Yang mana? 4. Ntar dulu, lu yang belah mana rumah? Tuh. Hah? Lah, bego lagi. Itu kuburan bukan rumah. Sebelah. Lah, setan aja. Setan di kuburan itu anak ulang tahun 400 juta kok. Kamu setan apa bukan? Antum. Lu bini pulang aja lu. Lu tadi apa nunjuk-nunjuk kowe? Hah? Pulang aja lu. Apa? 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 Lu kan? Lah, bini gua lu. Apa? Ya, gua kan. Ya. Kalau papanya lu marah sama gua jangan gitu caranya. Bisnis baik gagal dong. Jangan banyak berlebihan. Berlebihan. Kira tuh. Sayang. Weh, anak gue hebat lu. Diam, diam. Op, ayo. Op, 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 op. Lo, anak gue nggak sia-sia. Gue sekolahin sama pesut, sama lumba-lumba, sama kadal nih jadinya nih. Hebat kan? Hebat. Mana coba? Ya hebat gimana? Ini ada telidinya itu. Bener kan hebat ngebohong lo. Hati. Seidan. Ses semami. Ses setan. Jangan gitu sama papinya, jelek-jelek kan bapak kamu itu. Lagi semami dulu nemu di mana sih sepapi? Nemu di mana? Itu waktu itu sama orang tuanya dibuang, aku kesian tak pungut. Bohong. Katanya dulu dapetin suami ini dapat dari doorprize. Kowe nggak tahu. Bapakmu tuh bukan orang. No, barusan pakunya keluar dari kepalanya tak cabut. Berarti anak kuncup mekar. Sepapi, sesaidan, semau ul. Ulangan besok belajar yang apa? Ulang ta. Tapi ini bapak lagi susah. Apa? Apa? Ulang. Tahan sedikit, tahan. Tahan sedikit. Tape Bandung. Ulang tahun. Ulang tahun. Kalau mau anu ke kamar mandi itu loh. Digambar bener. Papi lu nih lagi stres ya kan, usaha susah. Lu jangan pada glamor-glamor. Harus irit hidup, tau nggak? BBM naik. Aduh, lu bayangin ya, masih banyak yang di kolong jembatan. Nggak pakai ulang tahun tapi dia hidup. Kata siapa? Setan. Kata gua, papi lu. Yang ngomong pengemis. Papi ngomong ada setan. Papi. Berarti papi di kolong jembatan? Orang kolong jembatan. Orang. Orang. Orang kolong jembatan. Biarin anak gua sendiri gua gamparin nih. Ses, Aja. ses, pokoknya Seidan Monyong. Sepong. Mau ulang tahun dipanggilin ba Barongsai. Barongsai. Ba itu yang Badut. Wah, badut. Ta, ta, Ya, nanti mami urus. Sekarang kamu Tah. pergi main, nanti Tah. mami urus. Ta, ta ta tahu tahu. Tatak ini iler gua. Ya, Udah, gini gini, nih. Main. Nanti mami urus. Masih aja. Aduh. Apa? Hah? Lu pikir ya rumah segini buat beli balon, lu bayar listrik pakai apa? Aduh. Itu yang harusnya ntar kowe beli 10 jadi Asal lu tahu ya, gua ngeliat balon tuh trauma, tau nggak? Gara-gara balon gua anak cuma satu. Hah? Apa lu? Malam pertama gue mau gituan, lu mainin balon. Gue mainin apa? Pikir atuh, jadi satu idiot. Kok bisa-bisanya nyalain aku, ha? Itu aja satu untung-untungan aku tuh nggak yakin. Oh, wong kamu itu tiap malam tak jagain aja nggak pernah nongol kok. Heh, kalau gua nongol terus dipatok ayam. Udah, pokoknya aku nggak mau tahu. Can I help you? Can I help you? Kok nggak berhenti-berhenti toh? Makanya, telepon yang Anda hubungi sedang puasa. Halo? Tekan bintang. Halo? Tekan bintang. Udah tekan bintang ya. Bung. Begini loh, Bang. Saya mau bikin acara pesta ulang tahun anak saya yang meriah kayak tetangga yang sebelah itu loh. 1 M kurang. Tidak mungkin, impossible, impossible. Saya minta budgetnya 1,5 M 7 hari 7 malam. Yang bagus ya, Bang, ya. Aduh, cepet datang ke sini ya, sayang, ya. Muah, muah, muah. Wah, ini nih. Gue curiga nih. Hah? Lu ada affair ya? Hah? Buah per, lo di dalam. Buah per, buah per. Lu ada affair, ada main sama orang lain ya? Ada pil lu pasti lu, pil lo. Pil kita. Pria idaman lain. Wah, pil kita. Tuh ikan, tolong. Heh, sini. Oh, pokoknya nggak ngerti. Bapak! Aduh! Bapak, bapak, bapak! Aduh! Ayo, Bapak! Dianterin tadi sama Claudia Schiffer, tahu? Claudia Schiffer kok tekan kene toh? Itu loh yang tukang jual beras itu loh, Claudia Schiffer. Makasih ya. Mbok Atom. Yeyeng. Apa? Ngapain Tumbila datang? Sembarangan bapakku karo kowe cak. Blacky, Blacky, ayo makan. Blacky, Blacky. Pinter, Blacky, pinter ya. Udah diajarin apa aja ini, Nak? Tidur, muter-muter, muter-muter. Sayang anaknya udah saya pakai. Kalau kagak nih, wah langsung pisang nih. Ini mantu saya. Iya, Pak. Ya, Waduh, Dep Hendrik. Loh. Dulu kamu kan kalau dipanggil blekok itu ya? Hah? Dipanggil kecilnya blekok, sekarang jadi siapa? Ini loh, Pak. Kan sih. Aduh, pegel beneran ini saya nih. Yuk. Ya, Bapak dari kampung jam berapa, Pak? Jam berapa tadi ya? Nggak punya jam, enak. Pokoknya, Naik kereta, pokoknya apa? Pokoknya pas TV udah mulai. Bene. Nah, itu kakek mandi itu jam berapa tuh? Kakek mandi jam segitu. Oh, Di sini mati. Ini jam. Jadi tadi Bapak pas mati TV, Bapak jalan. Mandi dulu. Mandi dulu. Iya. Oh, berarti pas kuntilanak keramas, Bapak berangkat toh. Nah, we tahu toh. Kurang ajar nih. Angkat. Ini mau ngapain itu, Kak? Mau ngapain? Kakek mau ketemu sama anak kakek nih, cakep banget nih sekarang ya. Aku Duh. mau ganti. Dulu ngompolnya bau pete nih. Eh, Jomo. Eh, Iya. Bapak, Bapak, kalau soal ngompol bukan dulu aja bawa pete. Sekarang nambah bawa jengkol. Kamu minta dibawain pete ya? Bawa. Ada mana tadi tas saya? Nih, Tas saya mana tadi?